Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan, bahkan jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk yang benar. Jika Anda batuk atau bersin, ambillah tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut atau hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jika batuk berlanjut, gunakan masker yang menutup hidung dan mulut. Selalu gunakan masker saat berada di luar rumah. Mengapa masker itu penting? Karena masker berfungsi untuk menyaring debu dan partikel di udara, juga untuk melindungi kita dari penyakit termasuk TB paru. Dengan menjalankan etika batuk ini, kamu sudah membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.